Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, di bagasan minggunta sadari on, di ma na tarsurat di Psalmen bindu 19, ayat 7 sahat tu ayat 14. Psalmen 19, ayat 7 sahat tu ayat 14. Songon on ma didok disi, tapaihutihut ma di bagasan hata. Sian topi ni langit do habitisarna, jala tolhas ro di angka tonggina muse panghusonna i. Jala ndang adong na boi maradophon ohona i. Sun denggan do patik ni Jahowa, tau sipacabang roha. Sintong do panindangion ni Jahowa, dipabisuk do na gogok marroha. Tigor do patik ni Jahowa angka sipalas roha. Pita do patik ni Jahowa, dipatiur do parnidahan. Hita ni parsobaon Jahowa na margogohon. Hasintongan do angka unduk ni Jahowa, tigor do sumena. Umarga do angka i sian mas dohot sian sere palangkung di godang situtu. Tumonggi do angka i sian situan ni Toba dohot hangoluan. Naposo pe dapotan sipaingon do hinorhon i, godang do upa ni na mangaramoti angka i. Dung ise ma na umboto angka talup on? Sai sesa ma dohot dosa angka na so umboto. Palua ma huhut naposo on sian angka haginjangon ni roha, asa unang hamu dirajai. Disi pe asa lias jala kotor ahu sian pangalaosion dagodang i. I do sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Na parjolo sahali tabereng di bagasan turpukta sadari on, dipangido do asa marsitandaan saluhut jolma marhitehite patik ni Debata. Boasa songon i? Boto na parjolo sahali hupatandahon ma jo diri, ahu ma na margoar Daniel Manullang. Jala na jolo naposo bulung di HKBP Santo Iba, mulai ma mangkasiar remaja, sahat masuk tu sikola tinggi teologia. Ndang mungkin disi mangkasiar naposo bulung, ketika i, jala pajumpang hami marpiga-piga hali, dung ditempathon iba di HKBP Taman Adiasa. Dan batua i sintuhu di tengah-tengah ni huria HKBP Serpong, jala di bagasan i sasintongna na parjolo sahali pangido ni Debata, asa adong marsitandaan. Boasa songon i, tabereng ma jo, ia do sasintongna. Ia do sasintongna dipangido marhitehite turpukta sadari on. Na parjolo adong do disi hubungan integral antara di jolma dohot Debata, dohot antara dongan jolma dongan jolma. Angka dia ma i? Molo di halak Batak, dongan angka jolma tu dongan jolma masuk do di bagasan paradaton. Molo di ugamo, i ma di tonga-tonga ni huria. Alai na gabe persoalan di tonga-tonga ni habatahon, jotjot do ndang adong sarombang antara budaya dohot agama. Boasa? Ai molo misalna ro tarlambat di tonga-tonga ni, molo tadok ma adong pamasuk-masuk. Molo tarlambat sahalak sintua manang punguan di huria di tonga-tonga ni pamasuk-masuk on, pintor ro do hata, ai dia do da angka pangula di huria on. Alai molo hulahula do na tarlambat, ai mangamu ma jo amang, ai mangamu ma jo amang. Ai boasa songon i? Molo pangula di huria dapotan hata do molo tarlambat. Alai molo angka hulahula dohot angka dongan tubu, persoalan, jadi umbaran. Gabe umarga tong di tonga-tonga ni paradaton daripada di tonga-tonga ni huria. Na paduahon, di tonga-tonga ni paradaton sasintongna, di tonga-tonga ni hubungan integral do dipangido, on ma turpukta jala on ma patik ni Debata, dia ma i, adong do disi diaturhon kode etik sama-sama ni jolma. Angka dia ma, na parjolo sahali didokkon disi di ayat 8a, Taurat, molo di hata Indonesia, alai di bagasan hata Batak didok patik. On ma molo di Indonesia didokkon ma undang-undang dasar. Patik na sapolu i, na parjolo songon on, na paduahon songon on, na patoluhon songon on, on ma undang-undang dasar. Di peraturan ninna di hata Indonesia, molo di hata Batak, pangindangion. Teknik pelaksanaan ni aturan i, i ma na didokkonna, molo di hata Indonesia, butir-butir Pancasila ma. Na patoluhon titah ninna di ayat 9a. Titah di hata Batak tong do patik lapatanna. On ma na didokkonna Pancasila, jiwa ni Debata. Na ingkon denggan saluhut bangso ni Israel, na ingkon songon on saluhut na porsea tu ahu, on ma na didokkonna Pancasila, tujuan utama ni hakristenon. Dung i perintah, di hata Batak tong do didokkon patik di ayat 9b. On ma angka keputusan dohot kebijakan ni Debata. Dung i pita parsombaon ninna, takut dalam kesucian. On ma kode etik ni jabatan. Ndang sude ingkon sipaboa-boaon ninna nangkin di bagasan patik pasiahon. Na denggan i do sipaboa-boahon ninna. Dung i uhum, angka tu na melanggar ma on, dung i peringatan manang sipaingot. On ma laho bagabaga ni Debata andorang so masuk tu bagasan dosa. Di bagasan i sasintongna hubungan integral ni Debata dohot hajolmaon tarida do di bagasan hubungan integral ni jolma dohot jolma. Molo denggan ahu tu donganku, berarti denggan do hubunganku tu Debata. Jala ndang marlapatan molo hudokkon Tuhan, tu Ho do ahu marpangunsandean, hape tu donganku huhosomi, ninna. Ai tu masjid do ditunjang bibir sian ditunjang ni pat. Puasa ditunjang bibir, ia roro ibadah, ninna. Tu masjid do i pe i daripada ditunjang pat. Molo ditunjang pat, tumagon dope pintor binoto na boha rohana. Di tonga-tonga ni jabu pe, tu masjid dope molo dipaso jala dipahohom. Ia ro disi, ia laho, laho disi. Tu masjid dope on daripada, sian dia nangkin, daripada dimuruki. Tumagon do dimuruki. Pintor binoto boha rohana. Pintor boi muba. Alai molo dipahohom, hansit hian. Mangolu dope iba, pallu dope iba isi. Hape sehira ndang adong be iba. Ro, ro, ia ro, ia ro, so adong lapatanna. Alani huria ni Tuhanta, na mangulahon patik ni Debata boi ma tabereng adong onom dipangido Debata, jala di bagasan i sasintongna onom ma keuntungan ni angka jolma na mangulahon patik. Sipasabam roha, menyegarkan jiwa. Molo adong persoalan di tonga-tonga ni ngolunta, sasintongna jumolo do hita jolma mamake hali-hali ni hajolmaon. Boi ma tabereng misalna, molo adong na monding. Molo adong disi na monding, adong na mangandungi. Angka aha do dipandok ni na mangandungi? Angka realita ni ngolu do. Ndang adong ia diandungi taringot tu na masuk tu surgo manang tu norok, ndang adong on. Boha nama on usahanta on, among oi, ninna, usaha do dihatai disi. Boha nama utangta on, utang do tong dihatai disi na mangandungi on. Boha nama on angka gellengta on, ninna, gellengna do dihatai. Berarti realita sosial, hali-hali ni pikiran dipake. Coba molo mangandungi ibana marhite-hite na monding. Boha nama on masuk tu surgo do ho manang tu norok do ho, ndang binoto ahu i do harusna. Lapatanna disi hali-hali hajolmaon, logika ni hajolmaon do dipake di na mangandungi. Alai molo didokkon dison sipasabam roha, lapatanna di na mangandungi i pe ibana adong dihalashon di bagasan i, na memang ndang masuk be angka na monding i tu hansit ni di tonga-tonga ni ngolu, adong manghalashon rohana. Ndada holan hali-hali ni pikiran dipake. Na paduahon na marbisuk ninna. Marbisuk, berhikmat. I ma jolma na menyelesaikan persoalan, alai ndang tubu persoalan na baru. Molo halak Batak do hita, sude do hita targoar anak ni raja, boru ni raja. Ndang adong anak ni hatoban, Ndang adong boru ni hatoban. Molo memang anak ni raja dohot boru ni raja do hita, ingkon taulahon raja hita. Dia ma raja? Sitiop tungkot, sipatiar na lundut, sipatio na litong. Ingkon on do sasintongna di halak Kristen, jala nasa na tarporbakan. Sitiop tungkot, sipatiar na lundut, sipatio na litong. Alai jumotiotan di halak Batak sonari, ndang be. Anggo sonari antong sitiop tungkot laho mandoltuk do. I do anggo sonari. Ai ndang hita so na boi diorot be emosi. Dung i sipatiar na lundut, molo na jolo anggo sonari sipatiar sude angka hahurangan. Hahurangan ni halak an, anggo hahurangan na ndang hea dipatiar. Begitu songon on, inang hami sian donang, i do anggo sonari. I ma ula ni halak, raja ni halak Batak sonari. Dung i sipatio na litong ninna. Anggo na jolo sipatio na litong mansai maol do luluan on. Ala ni aha? Ala memang ndang sude angka inganan ambar tio anggo aekna. Ingkon adong teknik bohasa denggan. Sonari nga mura hian. Nga mura hian. Adong do pemahaman di tonga-tonga ni sonari, dengan meminta maaf semuanya selesai. Tapi didokkon Debata daong. Bangso Israel marsala do tu adopan ni Debata, alai didokkon Debata, ndang mungkin pintor humaafhon molo ndang masuk nasida tu tano habuangan. Ingkon mardalan do uhuman, dung i mangido maaf, baru ma dimaafhon. Anggo sonari, nunga songon i rinuna, maaflah. Tapi ndang tarjalo roha ni na marsala on gitu. Kan aku udah minta maaf tadi, ninna muse. Nunga mangido, sian ginjang muse ibana. Lapatanna, molo sipatio na litong, ndang mura-mura mambahen hasalahan, jala ndang mura-mura mangido maaf. Memang manat ibana mamingkiri. Asa unang gabe marsala ibana di adopan ni donganna. Alai na marbisuk pe sonari di halak Batak sonari, tarlumobi hita na Kristen pe na tadokkon na targoar Batak. Molo na jolo adong do istilah siboru buas, siboru bangkara. Dung buas, ndang adong be mara. Anggo sonari daong. Anggo sonari ndang marlaku i, ala memang nunga diaraja emosi. Siboru buas, siboru bangkara, molo dung buas so adong mara, lomo tu cara papuason, sude pe nunga marrara, i do anggo sonari. Ndang adong teknik papuason lomo ni rohana, ndang adong teknik boha carana asa unang rundut be. Tapi sasintongna na dipangido jolma na marhikmat tidak mudah marah. Girgir manangi-nangi, bangkol mangkatahon, jala bangkol laho muruk, ninna si Paulus. Boha carana? Siboru buas, siboru bangkara, dung buas so adong mara, manat papuashon asa unang tubu be mara. I do sasintongna. Alai mansai maol do situtu. Alai dipangido Debata jolma na marbisuk, i ma jolma na mangulahon asa humodangan do gogo manangi-nangi, dung i ibana gabe jongjong di tonga-tonga sidung persoalan. Na patoluhon i ma sipalas roha, menyibakkan hati. I ma didokkon, ndang mangapian ibana molo tung pe adong donganna jolma di ginjang ni ibana. Adong do jolma on manang tu dia pe holan na torus mangapian, holan na torus holsoan, holan na torus marsak. Nang pe denggan di bagasan ngoluna torus do sai marsak. Ai jotjot do songon on, sadia dikirim ianakkonmuna na sian pangarantoan i, inong, hati-hati parsaoran do sai iba. Holsoan do rupa dicaritahon. Ai i ma da. Holan 10 juta do dikirim, inna. Holan 10 juta i kan binoto be da. Alai holsoan mancaritahon i. On ma ne, holan 10 juta do dikirim. Ai tu aha ma on, ninna. Tapi di bagasan rohana naeng patuduhon, asa diboto ho, 10 juta dikirim anakku. I do maksudna. Alai teknikna sai karena holsoan. Olo Tuhanta, jujur ma di bagasan ngolu, molo memang las do rohana, las ma nian. Mauliate ma tu Debata, na saut do dikirim anakta. I ma nian. Unang sai karena holsoan. Gabe mangampir di hita ianakkonna. Apalagi di huta godang do angka istilah na so diboto. Sahat iba di HKBP Parsaoran, molo mandok hamauliateon disi, istilahna dibaen NN. Jala songon on ma redaksi ni tingting disi. Jinalo do NN sian si A, ninna, dipaboa goarna. Aha do NN on? Diimpun nasida do anggo NN i hamauliateon. Bapaku ma di bagasan pergaulan, holan mauliate do, ndang adong N-N-na ninna. Mandok adong sipalas rohana. Redaksi na so binoto do. Sahali nari adong muse tingki-tingki ni ala, uma, bapa, holan on do na boi hukirim tu pembangunan ni hurianta ninna. Ala boha ma hudok, mendoi do sonari usaha nami di Jakarta on. Jadi otik ma, holan 500.000 ninna. Masuk ma tu tingki. Didok ma songon on, inna do hamauliate tu pembangunan ni hurianta godang nasa on. Ala memble nasida di pangarantoan. Alani i tangiangkon ma asa lam tu memblena ninna. Ala memang 500.000 nunga godang disan. Godang do molo ditangiangkon asa lam tu memblena, sadia ma na dikirim tu ia natuatuana ninna. Manang hita molo sipalas roha nangkin sasintongna ingkon memang na denggan do ibana. Molo memang disyukuri nang pe otik, disyukuri ma. Unang gabe dibaen sahira na holsoan. So dung gabe ditambai Debata annon holso di bagasan ngoluna. So dung gabe dibuat Debata annon sipalas roha di bagasan ngoluna. Alani aha? Ala memang tidak disyukuri. Paulus mandok, bersukacitalah dalam segala hal. Bersukacitalah dalam segala hal dan mengucap syukurlah selalu. Manang boha pe, ingkon na tadok do mauliate tu adopan ni Debata. Na paopathon, dia do denggan ni jolma na mangulahon patik ni Debata, i ma patiurhon parnidaan, mata yang bercahaya. Anggo na jolo, molo ni halak Batak, molo male dadap-dadap, molo butong gadap-gadap. Molo male sampe male hian ma on, dung i dadap-dadap ma ala ndang adong sipanganon. Molo butong sampe butong hian ma on, ala naeng jongjong pe gabe gadap. Inna jo. Asal ma butong inna. Molo tung pe ndang adong inggan, pola sira i pe dibaen, alai na sahat duri anggo indahanna. Inna jo. Alai anggo sonari ndang be. Anggo sonari nunga berpikir secara realistis angka jolma, boasa pola butong molo memang ndang adong gizi. Inna anggo sonari. Mata yang bercahaya, patiur parnidaan, na marlapatan, mulai sonari nunga dipingkiri aha do na naeng masa di bagasan ngoluna tu 10 taon na naeng ro. Molo ndang muba di bagasan mulai mamungka sadari on, 10 taon na naeng ro, boi do hita gabe masuk tu hansit. Alani i mandabu sasintongna sada teknik do di tonga-tonga ni hangoluanta laho membenahi ngolu tu joloan ni ari. Tuhanta patiur parnidaan, ia do hami mangkata-katai di sini dohot angka sahalak na tua-tua, husungkun ma songon on. Boasa di halak Batak, molo adong misalna na kemalangan, marindahan sipaet-paet ninna, dung sidung acara indahan sipaet-paet, disimpulhon dohot pisang. Boasa ingkon adong pisang? Didokkon, pisang sitonggi-tonggi antong, Mama. Toho do memang pisang tonggi, alai ala naung masak. Coba molo misalna dibuat na tata, pasti sopot. Ndang tung mungkin tonggi. Alai ala naung masak do, alai boasa ingkon pisang on do? Boasa ndang didokkon apel sitonggi-tonggi? Manang boasa ndang didokkon joruk sitonggi-tonggi? Boasa ingkon pisang? Ndang boi dialusi. Pola ni Tuhanta di pemahaman na sisongon i sasintongna angka ompunta na jolo didokkon di bagasan teologia, benih-benih Injil nunga adong di tonga-tonga ni habatahon na jolo, andorang so masuk dope hakristenon. Na marlapatan, boi dirangrangi nasida kuasa sian angka alam on dipabuati. Pisang sitonggi-tonggi na marlapatan, ai holan sahali do pisang marparbue. Dung sidung i ditaba nama, molo tung pe ndang ditaba, mate sandiri nama ibana. Na marlapatan disi holan sahali on ma angka na roa i ro, unang be ro, ingkon sitabaon nama i. Adong falsafah di bagasan kegiatan, adong falsafah di bagasan pambahenan. Alai mansai maol do sonari masuk tu na songon i hita. Patiur parnidaan memang mengetahui ibana boha pardalanan ni saluhut na di portibi on. molo tung adong misalna jolma na ingkon mangampir ngoluna, disulingkiti ma rohana aha do na sala na hubaen na jolo. Dung i adong perdamaian di tonga-tonga ni ngolu, mangalangka ma tujuan ni ari di bagasan daging. Na palimahon ima upa na godang. Upa na godang sasintongna ndada holan taringot tu materi, alai molo tung pe i, molo tung pe taringot tu materi, boi do sasintongna i na tajangkon di bagasan ngolunta, jala i tapangke laho mangulahon saluhutna. Alai na gabe sisungkunon, boha do hita naung manjalo bohal sian Debata gabe inganan pangalualuan? Boha do hita naung manjangkon pasupasu sian Debata gabe inganan sisungkunon, gabe inganan laho bertukar pikiran? Adong do jolma, apalagi di jaman sonari adong istilah curhat, curahan hati ninna. Gabe ibana do paboahon jalan keluar. Tapi sian segi ilmu psikologis, molo tung pe adong jolma na curhat, ndada mangalului jalan keluar di bagasan i, alai mangalului boha asa margogo mangulahon. Adong do na songon on. Marbadai au do sian donang, boha do kira-kira jalan keluarna i. Gabe ibana mangajari, songon on ma baen. Songon on ma baen. Dung pajumpang marsogot, songon on ma baen ibana da. Songon on. Diulahon hape lam rumah. Ujungna gabe na mangajari i do na hona. Huulahon nantoari, usul ni si adonang, hape gabe langsung gabe songon on. Manat hita. Molo ndang boi talehon hagogoon tu ibana, unang adong talehon jalan keluar. Jalan keluar holan sian Debata do di bagasan habisuhon na gabe Debata tu hita. Alani i ingkon tapargogo nasida mangulahon saluhut na masa di bagasan ngoluna. Di bagasan i sasintongna dapot ibana do upa na godang, ala adong godang tudos-tudos. Dapot ibana do upa na godang, ala memang olo sipata ndang tahilala nasa na denggan na binahen Debata. Molo masa parbadaan di tonga-tonga ni jabu, holan na marbadai on ma torus, holan na marbadai on ma torus. Ndang adong na asing be. Nga adong sahalak inna, hati-hati Samosir iba, ro ma ibana borngin tu jabu, tu bagas, tingki i tu jabu bagas, pandita resort, tapi pas disi iba, didok ma, amang pandita nami, anggo sahali on, ampun ma au, sirang ma au dohot amanta ninna. Boasa? Olo do sipata mulak jam 3 pagi amanta on sian lapo. Olo do lalu tangan on. Olo do adong upo di jabu, ima piring terbang, sian dapur tu jolo. Dohot angka na asing dope. Jadi mangampir di hilala taon didok ma, anggo sahali on ndang adong be, nunga habis be hasabaranku, putus jala sirang ma hami ninna. Torus marcerita inanta on, boha keburukan ni amanta on, torus marcerita hutu sai tangis. Dung i disungkun pandita resort ma songon on. Holan na roa do haroa na hea dibaen ni amanta ni halak inang? Ndang nian amang ninna. Na denggan adong do? Adong. Coba jo inang ceritahon na denggan ninna. Diceritahon ma na denggan. Na jolo hatiha pajumpang hami amang, songon on, songon on, songon on ninna. Mengkel ma inanta on. Dung sidung imana manceritahon songon i lelengna. Boha inang, sabu hamu sirang inang. Adak, bolak ma, bolak ma. Unang i Tuhanta, sasintongna molo tabuka pikiranta, unang holan taringot tu persoalan dohot pergumulan hita, boi do tadapot hita na denggan. Molo manat hita mamingkiri, dia do sasintongna upanta. Upa na hinis on, upa na godang i, nunga rade dibahen Debata. Holan jotjot ndang tusi pikiranta. Ganup adong persoalan, holan di pergumulan on ma torus. Ganup adong pergumulan, holan na disi torus, ujungna gabe marbadai torus, marbadai. Na paonomhon huria ni Tuhanta ima lias jala bontor, bebas dari pelanggaran. Adong do jolma nang pe denggan na niulahonna, alai nunga parjolo sogo ni roha jolma marnida ibana. Adong do jolma nunga sian na dao senyum ibana, alai pintor do sogo, oh, nunga ro sian dongan. Alai adong do jolma songon i morhing ni bohina, alai didok jolma, tu alani mangora sian dongan. Adong do jolma sian na dao pe nunga senyum ibana jala mangkosor roha dung sahat. Sonari na naeng berengon tetap lias jala montor penampilan gaya hidup orang-orang Kristen, haporseaon i do na patuduhon. Molo denggan haporseaonku tu adopan ni Debata, otomatis penampilanku denggan. Hea do di tingki i, gabe adong saotik perdebatan di tonga-tonga ni huria na adong di hita an, ala adong sahalak pandita mandokkon songon on. Kebersihan adalah sebagian daripada iman. Jadi molo songon on do rotak ni gareja, boha do haporseaonta ninna. Boha mangamuk sude. Masukmuna na so porsea do hami ninna dung mulak marminggu. Hape disi angka bungkus ni bonbon sude. Bungkus ni bonbon garuang di gareja, jala ndang hea disapu. Mulai Tuhanta, apapun katanya, bagaimanapun yang orang lain bilang, haporseaon tubu sian roha, jala ingkon tarida do di bagasan pangaman. Jala ingkon tarida do di bagasan penampilan. Ndang tung mungkin jolma na marhaporseaon molo di bagasan ngoluna ibana songon i rolangna, songon i pangalona, songon i emosina, jala ndang hea marminggu. Na porsea do dohonon i molo sian segi hajolmaon di tonga-tonganta, haru na marminggu sajo belum tentu masuk surgo sian hita. Lam ma na so hea marminggu. Alani huria ni Tuhanta, lias jala bontor sasintongna ingkon na unduk do hita, jala memang paserep rohanta di adopan ni Debata, disi do ro sian Debata. Di bagasan turpukta nangkin epistel didok, adong jolma na so sarombang dohot hita, pajago-jagohon ibana ninna molo di hata aslina, pajago-jagohon ibana, dibahen ibana mangusir begu marhite-hite goar ni Jesus Kristus, hurarang hami ibana. Ro Jesus Kristus didok, aturanna ndang pola rarangonmuna. Ndang pola aturanna rarangonmuna. Alani di bagasan ngolunta siganup ari tidak menjadi persoalan agama apa dia. Ndada gabe persoalan boha do ngoluna. Ndada gabe persoalan mangihuthon Debata na dia ibana. Alai songon insan ibana, tahargai insan. Alai sian ugamo, hot ma hita di bagasan rohanta tu adopan ni Debata, di bagasan haporseaon tu Jesus Kristus, Anak ni Debata. Disi ma terjalin relasi na denggan, disi ma bebas hita sian pelanggaran, ala tangkas molo silang dison sian toru tu ginjang i ma tiang agama, sian kiri tu kanan i ma adat istiadat dohot tradisi tonga-tonga ni hajolmaon, ingkon singkop do sandok. Ndang boi jolma masuk tu harajaon Debata molo holan mandok Tuhan, Tuhan, alai ndang diulahon patik ni Debata. Boha carana mangulahon? Na ingkon denggan do hubungan nang tu dongan jolma. Alani huria ni Tuhanta, tasimpulhon ma jamita di bagasan sadari on. Molo Debata do na mangaturhon saluhutna, sasintongna ingkon siap sedia do hita ganup tingki, asa unang gabe neang rohanta maradophon Debata. Ai marhite pasu-pasuna do tangkas hadirion ni Debata, jala di bagasan pasu-pasuna i do tarida Ibana naung songgop di bagasan ngolunta. Asa unang marbalik rohanta molo tung pe denggan ngolunta, molo tung pe las ni roha songgop di adopan hita, songon na didok Poda 30 ayat 8 sahat 9. Sai padao ma sian ahu neang ni roha dohot hata gabus, hapogoson manang hamoraon, unang lehon i tu ahu. Sai loas ma panganonku bohal na tinumpuhonmi tu ahu, asa unang huporso Ho dung butong ahu. Gabe dohononku ma on, ise do Jahowa? Manang unang tung manangko ahu ala dung pogos ahu. Gabe huparoa-roa ma on goar ni Debatangku. Manang aha pe na masa di bagasan ngolunta, molo mian do patik Debata, denggan do hita jala tahalashon saluhutna. Antong mandok mauliate ma hita di bagasan ngolunta, manang aha pe na masa, jala las ni roha ma songgop di bangso ni Debata. Amen. Debata Amanami na husomba hami marhite-hite Jesus Kristus. Tung mauliate godang do rohanami tu adopanMu ale Tuhan. Ala di bagasan ngolunami siganup ari, tangkas huhilala hami panombu-nombuonMu jala pangajarionMu di tongatonga ni pulung ni ngolunami. Bahen boi huboto hami saluhut na ingkon siulahononnami. Bahen boi margogo hami ale Tuhan menunaikan tanggung jawabnami songon jolma na porsea hami di tongatonga ni ulaon naung pinasahatmu di ngolunami siganup ari. Di bagasan minggu sadari on ale Tuhan, mangido hami tu adopanmu, sai paian ma patikmu di bagasan rohanami, asa tung denggan hami maradophon Ho marhitehite haporseaonnami, asa tung denggan hami maradophon dongan jolma, jala parsijangkonan hami asa disi ma hasadaon ni roha tarida di bagasan haporseaon, songon na niaturhon ni Anakmu Jesus Kristus di bagasan ngolunami, naung mate humophop hami. Antong pos situtu rohanami, molo mian do bisuk, molo mian do pangajaran na sian Ho, boi do hami mangulahon na patut di adopanmu, jala boi hupasahat hami ngolunami gabe pelean na arga tu Ho. Di bagasan sadari on ale Tuhan, di na marpungu hami saluhut ruas ni huriam na adong di HKBP Serpong on, pos situtu rohanami, tompaonmu ari on gabe ari pangalapan gogo di ganup hami. Asa margogo hami ale Tuhan mangula saluhut ulaonnami di marsogot ni ari. Masuk hami tu ngolunami na realitas, alai huhut hujaga hami habadiaon ni rohanami, asa unang manidui hami tu siamun manang tu hambirang, alai asa hot hami mangihuthon Ho. Suang songon i ale Tuhan, hutangiangkon hami saluhut pergumulan ni ruasmu, saluhut na masa di tongatonga ni ruasmu, las ni roha manang arsak ni roha. Tu Ho ma ale Tuhan mangalualu hami, asa Ho tongtong na manogunogu nasida, asa Ho tongtong na mangapuli nang na paposhon rohanasida. Asa di bagasan i ale Tuhan, boi nasida marlas ni roha mamuji pasangaphon goarmu di bagasan ende di tongatonga ni bagas joro naung pinaluim di tongatonga ni HKBP Serpong sadari on. Antong ale Tuhan, mauliate ma tu Ho pasahat hami nang saluhut anak dohot boru ni huriam, na metmet na magodang, na marsikola naung karejo, jala huhut na mangalului parkarejoan pe tu Ho ma hupasahat hami. Sai lehon bisuk ni nasida, Ho ma na gabe guru. Joloani nasida ale Tuhan di ganup ulaon nasida, patujung jampalan na lomak. Asa di bagasan i dapotan nasida di masa depan na silehononmu, mangkorhon las ni roha sahat tu na tuana, suang songon i nang mangkorhon haporseaon na togu di bagasan huriam. Antong pinuji pinasangap ma goarmu na marmulia i, marhitehite Jesus Kristus martangiang hami. Amen.